Kechengsi abangke la nanglitum re-election aputhak, case pidam aputhak, kosonson ma laso aputhak parta pina pachindun ta. Nelitum la MAC chu kedamtang 2022 aningkan, 2022 aningkan MAC lake panchayat aron pensi election kedo apot. Amatsi election aphrangsi nelitum case kepidam. Rem ajat remdet apotsi kepidam pu kali. Remre ako election kedo aphrangsi nelitum kepidam. Number ta PIL number 15, 2022. February chiklo si pi, election ke June, May chiklo si pi kedo ke ti. Lasi halaso ahut ke election avedet lang, amatsi kehai atum ba kerem atum pu ta haladak ketokdunji avarsai avelang. Lasi non hala petition along ako kelarthusi, jarso larthu chotsi la kehai atum amen an chu non kedamtang November chiklo 15 arni si High Court along kapilutdunthu. High Court atumsi kapilutdunthulo. La bang 26 atum amen ta non ke court a-case along dopo. Dokoklo. Lapen non alanglitum aphan rui phli angbong reply nangpithu nangji pusi court order kepi. CEM, EM atum anta a-order chelonglo, arokomlo, non anke long-et nangpo. Alanglitum non rui phli aphi lote, case thurthu lote, alanglitum amethang kalite advocate chetoidunsi pa-arjapdun nangpo dak court along. Lapu ya. Lapen a-case ke dovekpo he, a-case ta haida haidetpo he. Ne clear ke mati lake simple pik, mane Article 243 M alongsi ketok do lake panchayat la aron pen ke council election, autonomous council election pedo un-e pu hadak ketok do. Lapen ke panchayat a-law along section 1 clause 2 along ta ketok do, pedo un-e pu. Itum methang hala Sixth Schedule angdengpi 2 angdengso 7 clause B ateng pensi do nangji pu hadak ketok do mati. Lasi lathu ke lake damtang election lake cancel detji, nelitum kechini ateng ke, law ateng ke, constitution ateng cancel detpo. Lalo, laso case alam abang ke. Hearing ke parlo, ini ke dotang. Hearing ke batai do-olo. Mate ke do-olo ma hala judge chelarver. Chelarver na anut kaprek ava nang-appoint thupo, damthupo, transfer thupo titi hadi. Laheihui pen ta ke der years to dochotlo. Ad hoc atum pu chong, re-election le chongthuitet pu vangsi ningje. Law ateng ke kachongthui pu ke punolo. Law ateng mati di. Chongthui le te court ke chongthuipo. Te court ke chongthuitedetji ke. Nahelo. Si alam si nang-arjupo he. Lasi nanglitum ticket longji a-chance do ma India Alliance pen? Nelitum APHLC kachesong ke kecheng ke Sixth Schedule Implementation Committee pu amen ensi nelitum kachesong chenglo. Kachesong kecheng nelitum kachesong la aphi ke 24 plus organization pulo, non ke APHLC la isivetlo. Nelitum kemang abang ke Sixth Schedule implement peme nangji. Aron atengsi election pedo nangji pen election kapedoji aron. Lapen voter list kaselamji aron. La selamvek nangji pulo. Angdengpi 2 angdengso 7 pen Sixth Schedule along ketok. Lapen ke High Court pen ta order dolo. Nelitum kemang ke lahelo ke di. Lapen isi abang ke autonomous state longvek nangji. Sixth Schedule ta la abinong a-Sixth Schedule abang. Non aphi la MOU chetok, MOS chetok amat phalangmopiklo mati di. Lapen ke ako la apar ta 1970 aningkan ta phalangholo ke Sixth Schedule. Lapusi la-an ta pechok thu-et nangji pusi nelitum kehang ke mati di. Lasi non Alliance India, India pu atum along kedo, Congress pu atum kali dei. India pu atum along kedodun. Labang ke nelitum aphan ticket nangpivek nangpo pu alamsi netum kedodunlo. Lapen longvekji pu aphansi. Longle pulote netum kedodunji akam ta avedetlo. Athema nelitum longle pulote netum kachesong chesong nakpo kadi. Karbi atum kevir lethot lethotpo ke ante. Karbi lapen Inglong arat atum kevir lethot lethot lepo. La jongsi ticket longdun thuthedet pulo tangte. Lasi ticket kelongle abang ke akam the-o-edetlo. Netum election kethurvekpo ke. Long thuthedet seta thurpo ke lake. Non India Alliance atum along dodunra, ajahak atum chelarlo he, pu ingtungte seta pu nangkoklo, rat aso ke chinine detji apot jo, amen sunglorle te, a party amen sunglorle te. Oi, Congress atum pusita latum BJP atum saiselo ke. Aru BJP ta Congress saiselo ke. Latum ke achoi si kachelar chotchot anatlo. Latum abang ke Inglong arat aphan pejok nang pule keklemji atum ta kalilo. Klemji pu asonte ningkan 73 dam-etlo. Klem-et nangpo le, non anta klemkledet ke. Ba ningkan 73 ke baru la-an ke luhak ama chininedet pulo, aron chininedet amatsi klemkledet, ba phere tar varet pulo. Seta kachini ta netum 2014 aningkan pen ba neli abang ke 2000 aningkan pensi than varetlo laso alam. Nangchinidun ta melo ke ante. Nangklemdun ta melo ke ante. Klemkledetlo ke ante latum. Congress seta, BJP seta. CPIML atum ta bok thaklo, klemkledetlo ke ante. Lapusi latum abang achoi chelar plot po aling ke lake ali avedetlo. Ko non seta bisar alam BJP atum haiji pu aning chetheklong pu seta chethethe, non ke aning ta chetheklong o-elo, netum kechini ateng ke alanglitum kaphere do chetlo, ba do-olo kaphere non ke. Seta hala chethan aling seta BJP along pulote kechi atum le ke di. Ahok alam si pudet nangpo, itum ke kechi atum, kechi atum pu ta lata, la Bengal pen kevang, lapen Bihar pen kevang, Bangladesh pen kevang atum abang lo mati. BJP pulo tangte. Karbi atum ke hadak kejerso vet ke, Inglong arat kedodun ke hadak ke. Inglong arat dodun ke hala Bangladesh pen kevang, Bihar pen kevang, West Bengal pen kevang, amonit atum aphan kapangtangdunji aphansi Karbi atum ke kilu pen ajoksi hadak kedun ke. Hadak BJP along kedodunbom ke, kechi atum aphan kapangtangji aphansi kedodun chotlo mati di. Chechini vangvedet le he. Ame kehoidun karchakdun atum lo ke halatum abang ke. Nelitum abang ke lake halatum aphan chiki kepinsi nelitum kechesong lo ke. Lasi non ta hala Congress atum along ta ako kechi atum dothu-o pule lote, do ke dothu-opo ke theklorlo. Neli kachini ateng ke la kechi atum abang ke Congress along kalite BJP alongsi doji ke. Anke Congress le akimi lo, pusita ami ta mime, atum mihat si BJP lang. Oh, pini ke Congress tu lelo, ba ako aphrang ta Congress lo, ako BJP lo, pusi chelar voi la, kecholong aling po la hedi. Kecholong aling po, amatsi halatum abang kedun. Lasi anke haladak kedun along ke, kechi atum si do-oji. Congress along pusita. Anke haladak ta pu thakthak lelo, kechi atum si ajakong ke, kejaponji ke kechi atum lelo, hadak ta. Congress along ta. Ahok alam lo Karbi atum, Inglong arat laso alam chini nangji. Congress pu aling la Congress a party ke mesen. Heno pupe. Muthe hala abang ke kechi atum si hadak ong munak leji. Kechi atum aning hang aling pensi klem leji. Kedamtang ningkan 70 ta keklemtang ang asonsi. Ante hadak ke kedun ke ale avedet lo ke andi. Inglong arat atum aphan ale doji ma hadak. Bang halatum si chepangtangji ke ante. Bang hala oi oi pu atum si bang chepangtangji ke ante di. Oi oi pu je bhaiya pu atum hedi. Halatum si bang chepangtangji. Apot Karbi atum ke ako aphi dun krika anat lepo. Latum abang ke labang kipu mukha hedi. Karbi atum mukha he la, drama keklem ahut le amahang pine chikup chok titi he. La Karbi atum abang ke lake amahang chikup chok, inglong arat atum abang ke amahang chikup chok aphan chot anat po ke. Kachepeklang ke Karbi pubom pa he, inglong arat pubom pa he. Keklemji ke order kepi ke arlo pen order kepiji ke, keche atum lok si order piji. Non ta Pawan Kumar Rai pen Ajit Dey si jasemet order kepi bo. Ilitum a Tuliram Ronghang ke mukha chot anat ke non ke. Lahelo. Mask he. MASK, mask. Mukha. Amahang chikup lut chot anat ke lahe. Lasi Congress le vang seta amahang chikup lut anat po. BJP le pusita hala ta amahang chikup lut chot anat po. Tribal amahang chikup lut lo pu anat lo. Anke lason pulote itum ke kevir lo kadan lo. Lasi neli kachini ateng ke inglong arat atum ke non ke chini pemelo laso alam. Lasi non amat hala bill kelongji pini, ne amatsi BJP along Congress along ta dodunji mene. Seta lake vote abang ke pipedet po ke inglong arat atum abang ke. To, selam bukan mora vang pilo. Penang an organization cherapdun lake, nelitum ta cherapdunlo. Lake Bhupen Bora ke lake Congress, alangli Congress hisap si vanglo, arnisi ke. Lasi nelitum chetongdundedet le. Arnisi ke India hisap le kevang kali alangli. Lasi nelitum chetongdundedet la. India hisap ke nelitum chingkibom lake. Eta Congress pu hisap ke nelitum chingki ke alangli pen ke. Pu je, lasi hala ajahak atum dun pusi pu, ne kopilo ne chingkidun neli chini pememe non anta. Chingkidun alanglitum ta mo, bill hadak Congress haidet te, bill, contract longdunji mene pu aphan bo rokom. Kalite ajahak atum ke ahem asor sakori do. Lapu yo. Amatsi hala tang transfer pidet na pu pini kechephere. Lapu amatsi mo aphi ta transfer pedetji aphan. Dak kechodun longbomji aphan. Lapu aphan si kedun bo rokom. Te, chunale memorandum si pidam hala dak. Neli memorandum, nelitum memorandum kepidam ke aphrang ateng lo, dak Karbi Anglong le kepubom lapen court case pen le nelitum order kechevan hedi. Hala election, council election kapedo lapen council a voter list kaselam ke lake emethang si a-law cheselam nangji, panchayat a-law pen ke State Election Commissioner ke lake panchayat a-law pen, panchayat aron pensi keman State Election Commissioner lake panchayat amonit lake. Lasi lapen ke panchayat amonit ke election, council election ke papedo long nangne pu nelitum pudam. Lo ta pidamlo, akehai Debolal Gorlosa aphan ta chingkidam pemelo, alangli ta nangchekroidun, lapen ke hadak DC aphan ta lo pitikang, lapen nelitum ka-address ke a memorandum ke governor aphansi kipi. Lasi governor aphan ta nelitum pidamlo, Chief Minister lapen Chief Secretary lapen ke State Election Commissioner aphan ta nelitum pidamlo. Ke last lo, sir. Chubedam Schedule, original Sixth Schedule ingtang oi, iseng. Alangli Tuliram Ronghang akehai ke lake jok ta chinihurlo, alangli ke aron le kachini abang kali de. Aron ke thekthe de. Kethekthe apotsi alangliphan Himanta Sarma ta CEM pinchonglo ke. Thek asonte alangliphan pinchongchedet chile. Kecheng pen ta ilitum Karbi Anglong ke kethekthe atum aphan si kangvai ke. Di. Semson Sing Ingti thekserlo, alangliphan ingvaivedetlo. Lapen Khorsing Terang thekthedetlo, le Khorsing Terang aphan ingvai. Lapu mati di. Hala tum lok amat hedi, ingvui aling ingvui meji aphansi hala thekthe atum aphansi kangvaivai ke mati Karbi Anglong ke. Ako ining ta sodung isi eson abang ke. Kethekthe atum aphansi ingvaipo, anke kitap along ke Mikir Okora pusi ako latumsi ako ketokthu. Pa-okora det aphi ke ako Mikir Okora pu puthu dei. Amatsi hala Mikir Suka kapinchongchedetji aphan, akereset kapinchongchedetji aphan, kapilubomji aphansi la kethekthe atum aphansi ingvaibomlo mati. Lasi Tuliram Ronghang pulo original Sixth Schedule ke ingdukvok pu ke kopusi kangdukji lang ma. Apu 1969 aphrang ke law ta governor along pidamde pin ta selam un. 1969 ahutsi more power pu kehang. More power halaso ahut Hill State nangne, netum ke more power si nangji pu mati. Hill State ke APHLC atumsi hanglo, long ta longloklo. Autonomous Hill State longloklo. Amatsi Autonomous Hill State nangne, more power nangji pu amat, hala ajakong abang chethan unpet, governor aphan pithudet la, Assam government aphan pithudet la pu amat. Kebi halaso ahut. Governor nangchekroidunde te law selam un-e pulote lake, ajakong chipilo ke ante lake. Laso ta ante la aphrang ke ingtang-o ke di. Lapen Sixth Schedule kaselam ching ahut ta ingtang-o ke di. Aning kehang aling ta selam unpo an son a-law si kedo ke di. Non aphi pangduk chot, pangduk chot amatsi kangduk-ik ke ante. Latum ke Tuliram Ronghang ke lake, alangli lam ke la, law lam ke, alangliphan ke arju akam avelo, alangli ke thekthedet apot. Thekthe nangkok le, alangli ta porhe ta porhe-o-edet apot. Porhe-o pu asonte alangli ke pass tir-ang pu asonte chini ke. Thekthe nangkoklo lake.